Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Eprilor 12 tarík, 2018, añí Nur Hawwalam. Foila cúrut mazé Rohingyar kissú noiya goríyore kahani neille, ziyán niki Dhaktor Win Myint hoódde, zibá Coila udda fóñti, Aikkafot mazé Coila hoódde híte udda fóñti, Bangladecór Rohingya refugee camp 5D mazé aiccé hoódde, D5 block ot mazé aiccé, héçe kissú dase mate di hítare amat banai faijjé de Rohingyaye, yián udda foila cúrut, yián foijjonto zita, zete mate hítare amat banai faijjé de, añár Rohingya zati báiyain ókkol kabel diya. Dusára lombor mazé, Andangot mazé zi noiya mamela sorkare hoitó sar, éçe hodún mamela noiya gorí hodún hotá neille, ar tesára lombor mazé Facebookor bani Mark Zuk hoódde, Zukore dase aijja thánda faní hábai de, onora dekór, zibá niki thánda fanír goloc ibáya, sádawa. Duniyaiye sailé Allar rahámot táka fore, thánda fanír gozob. Thánda faní hábai de duniyair gozobe, hodún Rohingyar gozob, Rohingyar kilif tulíle mottor haçi felaitó de, aziya mora tulíle haçi felaitó de, sóccaire dase fissá banai rakító de, hítara aziya thánda faní hábaiye duniyair maincé akérettí hoiyúm. Faille, no faille MCN ot hoiyúm, onora saiyó. Tóile UEHRD r dhutiya ugathá zibá niki Dhaktor Win Myint e hoódde íba. Dhaktor Win Myint hoódde híbare Bangladecót mazé aiccé, Bangladecór hókumote kúb estekbal goijjé, zeddúr gorá fore eddúr, yáttu bará aró bicí gorá foitto, lekin ekkán cis asé de yíanor duara hom estekbal goijjé, mogor kúb goijjé, lekin oinno oinno kiyé ailé goré de yáttu baró ítalla goijjé de yían hom, lekin íte honó insaniyot dekáibolla honó aiccé de no, aiyóre yó Rohingyar muúntu bor bála hotá hoiyé de héen no, Rohingyaye zeddúr sual gorá fore heddúr goijjé, lekin Bangladecór sorkaror hókumote yó zeddúr sikiuriti diya fore heddúr diyé. Hár zagat mazé manúicoré ódode OC raká fore de yían sóiyi, mogor maincé zodi faile ite none hoóil de, foila cúrur mazé ite none hoóil de honte, Dhaktor Win Myint hoódde, torottú betor ói zaile sára de de ite uldha hoóil de keén, hoódde tuáñrare zagattú zodi zaga háli gorí diyé, zar bíçattú te háli gorí diyé, yían hókumot ói zagói, hókumotor ói zagói yían hoóil de, híba hoóil de ite. Dhaktor Win Myint. Toi hítare maincé faile hondila goríbo, hondila háibo fán lager. Hétolla bóliyore Bangla sorkare yían hoói fari baade foóila motta sobor goijjé de Bormar hókumotor palimanor manúic, foóila motta sobor goijjé de hétolla Bangla sorkare yían hoói fari baade OC raikké maincóre behétor, OC no raitó, tar zano no táito, yar baade zaiyóre te guñça Bangla sorkaror uore foitto de yían hoói fariyóre de asé, Bangla sorkare OC raikké maincóre, mogor añár zate zeddúr dahá fore, yáttu baró bicí behétor gorí daháiye, alhamdulillah. Añár zator bicí cúkuriya, ze ziyót asé, híte yíanolla kabel. Ze ziyót asé, híte yíanolla kabel, mogor te héçe zaiyóre udda hotá hodún iín hoói giyé honnín, tuáñra foóila cútti zaiyóre NVC card dóro, yíanttú zaiyóre naingansa card cók goijjó en hoódde, añára NVC card hoódde cis yían añára dóittam ká? Yían mogor fusár goijjé, lekin fusár goillé yó, añár zat ókkole fusár goillé yó, te juab di fare de hé manúic no, ke 10 zoinna komitir manúic hodún yían tará juab dibo duwa. Yíanor juab haliya foóru toóru lamit fare, tará juab dibo de. Lekin honó te juab di fare de hé manúic no. Toi añí NVC card dóittam ba tuáñrare loi zaito aiccí de, tuáñrar duk dekíyore añáttu boddac no aiyér. Tuáñrar duk dekí lal kutta cíyalor bái. Ó bái, añí lal kutta cíyalor bái. Íte honódin bála óileó ki óibo, ódode borabor. Tóile tuáñrar duk dekí añáttu boddac no aiyér, añáráttu boddac no aiyér, en hoódde komiti íbattú, Dhaktor Win Myint hoódde tuáñrar duk dekíyore añáráttu boddac no aiyér, tuáñra górot zogói ódode. Zeén niki yar age hoóilam, barbar hoódde zamai, bou zamai hoijja diyé, bouwore, zamai loiyóre fúk fak óiyore zaito gó hoódde, tuáñra zogói ódode, tuáñrare héçe gilé mottor NVC card dóra diyum, ya is account mazé foóila eddin rakíyore de asé, yíanttú cek goríyum. Ín Bormar telibicónottú sak sak goríyore hoór, giya BBC ttú yó hoiyé, RFA ttú hoór. Tóile hoódde ki, hoódde tuáñrare eçe zailé eddin rakíyum eçe. Yíanttú cek goríyore kemot mazé diyum, ziyán lain gór baindí, kemottí tuáñrar górot nodiyum. Tuáñrar farar dháke mikká ekkán fara bogera diyum, lekin furan farar no diyum. Toi añárare ódode te añárar bukot guli, añárar eçe zai, añárar hákikotor ót faiyore, ódode añárar bútore guliyore íte uán sibi di giyói honnán, rimotor uore sole de hotá gari yián sibi diyore giyói. Rimotor uore sole de gari yián sibi diyore giyói. Boiçók íbar mazé boiccé de manúic ínolla dó ki hótarattú háli nái. Hótarattú háli nái. No tákgoi. Yián etto dhoóñr hotá no, añár koum, macállah, añár zati bicí himmot ola. Hoói faijjé talloi suge suge sai. Lekin ekkán bicí kúcir hotá ziyán niki hala oñr ore de buk guri eri faijjé, hala oñr. Hala oñr ore de buk guri faijjé híte moró kessú gori no faribo, mor zatoró kessú gori no faribo. Alhamdulillah. Kiyá? Moró kessú gori no faribo, mor zatoró kessú gori no faribo. Foila cúrut kiyólla gori no faribo de? Ziyánor mazé Allar amor nái, bondar honó kudurut nái. Ziyánor mazé Allar amor nái, bondar honó kudurut nái, tar dóil maincé oñl udda fúçaiyóre hotá hoi no faribo. Aikká fotó íte sur ódode, taré eçiyó faileyó honó bor gom ham goríbo de héen no, héçiyó sur, híte sur goríyore koumoré kessú baraibólla bóliyore loizaito aiccé dé, lekin tar duara ham no de yían bicí behétor, alhamdulillah. Ab yar baade zaiyóre koumoré híte lekíyore loigiyé dé yían palimenot mazé hoibó, lekin am maincór hotá palimenot mazé hotá ín no dóre. Kintu ekkán diyan point boyan goillé gorít fare, noóile yíane dhíka gorí eribó dé. Híte saitó gil dé yían riport banaiyé dé. Te ekkán Ruáingaré saáiyoré, íte ítar eká di feçáiye, en hoilé Ruáingar ham beci issá tará tót hítar eká di feçáiye, híte duniyai olaré juab di fare fán, aññí saitó geilam de none, hotá yían hoói fare fán, aññí saáiyoré aiccí dé tuáñra zeddúr hoór eddúr no, ín hodún endilla hodún no, iña boiyan neelibólla, híte hétalla saitó aiccé dé, híte duniyai olaré juab di faribólla buliyóre. Aró ki goijjé yían só. Ehón Min Aung Hlaing 2020 mazé híte uggúa cópnor mazé dekér, noiya gorí uggúa sapno me deka. Toi 2020 mazé de asé, te cópnor mazé foribó, íte raza óibo. Hámaka óibo, iye óibo, tuáñra saái táikko de, híte raza óibo. Tóile eçé bútore mamala inoré precan óito tutule nodibó. Honó kiyé, honó kessú, honó dahót ekkán sulor báñga uddá beha gorí no faribó. Kiyólla duniyai ola ókkole héndilla toratori goríyoré goré de no, hom se hom 10 bosóror uore. Cis yíanoré 10 bosóror uore. 10 bosóror uore, ya oinno oinno decót mazé ziín ziín dec ókkolor mazé de asé, ICC kuthot mazé tulí, aijjó de honó ICC kuthot tarár gán bisar uddá no za. ICC kuthor mazé bisar zudi foóñsedde, Bangladecór sorkare zudi héinle dokument fottor loiyóre zudi Bangla sorkare zudi ekkán bisar hísafe zudi dulai ba uggúa zudi héinle kut gat diyóre kuthi ba átot loiyóre zudi dula, Ruáingar dula, Ruáingar zibá niki bisaror dula ibáre dokument banaiyóre átot loiyóre ICC kuthot zaiyóre zudi bisar dedde óile ICC kuth ola modot goríbo de. ICC kuth ola modot goríbo de, aijjó bisar uddá eçe no uçé. Lekin Ruáinga eçe moijjé óigiyoi. Ruáinga moijjé óigiyoi. 78 mazé zeduggún mori faijjé, moijjé, 96 mazé zeduggún mori faijjé, moijjé, Moge zedún dunibar, Moge zedún haçi faitté, zedún haitté, bakín Bangladecót kempót aiyóre mori giyói. 78ot zedún mori faijjé, edún Bormát zedún moijjé, edún moijjé, Bangladecót aiyóre bakín mori giyói. Tura gorí Ruáinga zaiyóre fitine eçe production, decót mazé zaiyóre kessú ham horos goijjé, fuaincán kessú óiye, Allar mazé rahámot goijjé, 96 mazé fitin loraiyóre, fitin uggúa goijjé mamela ibá. Híba fúrai zai baade, 2012 mazé uggúa noiya gorí cúru goríyoré, héçe yó háitte eçe yó. Yar baade noni 2018t, 17t, 16t mazé ibá zibá goilló ya, ibá ebbare akéri mara mailló de. Ibá iín bekkúne ói baade uddá hoóde ICC kuthor mazé abí tok zaibo de kes. Aijjó kes bone kiyá, ICC r kontrolor mazé Borma hókumot no en hoiyóre juab di félaiye de étalla buliyóre, ICC r mazé Bangladec sorkare zudi sáfi goríyoré zudi tessí temme zudi nizor gín nizolla tíyar dóile ICC kuthor mazé cis ibá zaibo en hoódde, noóile no. Aijjó eçe no foóñse, aijjó hítara mani modot goríbo en hoitó saádde uá. Bout hóbor wagairattú onora fúnodde óibo, aijjó modot goródde. Modot goríbo de Bangla sorkaror torfóttu zodi ibá zadde óile. Kiyólla, hín hámaka uggúa girós táa fore, girós boniyóre zadde óile, toi ere ibá eçe giya gorí, accept goré de, yá check goríbo de. Yá check goríbo de. Toi 2020 mazé zodi Min Aung Hlaing zodi razat aij fai zagi fare de, héinle ze honó zagat mazé ekkán héinle mamela goré, híyan ito. Héndilla Pakistanor mazé só, janab Musharraf sáb ógiyoi, ódode héndilla ói zagói. Héndilla Bangladecót mazé só, héndilla janab Ershad, Militarittú faraiyóre kúla ói zagói dibo, óde kut goré, etodin óite óite kut mut goré, oisa moisa goré, héinla gorí ro óde eri. Te endila 2020 zaiyóre héndila cis ekkán ói zaibo, héinla Hindustanot óiye, héinla oinno oinno zagat ór, bout dece bicóre dekór, hañsé mikká diyan decór mazé duwá manúic deháilam, óiye óde héndila, Bangladecór Ershad sáb ziba asé, Raza Ershad, tóile 10 bosór, 9 bosór goijjé. Tóile héndila Pakistanor mazé Musharraf sábe goilló. Toi héndila gorát asé, gorídde, tóile héinla cis híinoré, yiáno 2020 loi zaiyóre, theliyóre ódode híte, fucák eri diyóre, ubát mazé boibó ódode. Fittina bisai bisaiyóre nuksan goríbo, manúic zaiba de hítarare, zará niki nationality, zará niki giya sára, zará niki Bormar totally dase ki nam hoó, card sára. Nainganda card sára, zará niki faraiba, 2020 mazé theli theli maribó. Abbar kiyar goijjó. Safi, Loksa Guang fura fai baade, controlling fura átot tái baade, tóiyore zodi onora zodde óile, marhaba. Tuáñralla ekkán kissú foddoti óit fare. Kissú óit fare, lekin zodi se tuáñra héinla goríyore no zodde óile, total óibo de yián biccác nái. 2020 mazé íte acá goijjé de nam ziyán fúraiyé, u zotúe hoódde yián ze goráiye, ze íte ze goijjé, kiyá ere beggún hosuri óigiyoi, beggún hosur bonala óigiyoi. Hókumotor manúic, hókumotor manúic beggún hosur bonala óigiyoi de hétalla bóliyore, tará beggúne sáñt diyore, hosur bon uggúare tulí diyore, óileyo noóileyo dhalgaát tak, héen hoiyore, taré dhalgaát dibálla bóliyore tulí dibo de. Toi hétallai tará yián plan gorí táikke, mumikká zaiyore yián hámaká goríbo, incáalla. Astagfirullah Rabbi. Incáalla hámaká goríbo héen hoóir, hámaká goríbo ítara. Hámaká goríbo. Toi tarár plan bakti zaito nodibo. Etodin mula goijjé de hétalla. Plan bakti zaito nodibo. Toi Allaye ecób musibotottú beggúnore basók. Yar baade ar diyan hóbor aró asé. Iín ehón giyattú de asé añí tulí dir. Onora hóbor saiba, hóbor faiyore faida faiyé de óile more balai goríba de no. Fottí media wala cúkur goré. Añárar hóbor gua saiyó de yiánolla cúkuriya, mottú gorá no foribó, alhamdulillah. Mui Ruáingga beggín de mor cúkur, mui Ruáingga cúkur. Híin ebbarot goijjá asé. Behétor yián ciz de, tuñí decór hóbor gua faiyó de yián, alhamdulillah. Añí mehénnot gorí tuñí foijjonto foóñsai di, tuñí goró, Allaré hoó cúkur. Morgán gorá no foribó, mottú thim táile thimottú tuáñre hoitám, thimottú tuáñre cúkur gorér en hoitám. Lekin yián thim ó nái, tuáñre cúkur ó, Allaré hoó. Tuáñlla aró bála bála Ruáinggar faida bondi, Ruáingga ziín faida ó, híin tuáñre añí foóñsai di faribá. Yar baade Arkan Armir zibá niki Mog bagir komitir zibá boyan asé híba loiyóre, ar Mark Zuck zibá Facebookor bani híbare de asé thánda faní hábaiyé de, boithókor mazé híba loi, de aró duwá uggúa héndila Koualungor de zibá writer trend hóbor gua duizonoré ziyólor mazé tokoriban 14 bosór dibolla buliyóre héndila ekkán kiyal gorér, bisaror mazé uldha keriya nou zambar, e tiniyanoré añí MCN ottú onorálla buliyóre foóñsai dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.